Wel, nos dda, croeso cynnes i'r oedfa. Prynhawn yma, chi'n gweld o dan ofal Emyr. Ni'n cofio hefyd, mae Meirion me yn cymryd yr oedfawon yn Ffrisgol Côt ym Mhenebont dros y mis nesaf. Felly ni'n cofio amdano fe wrth i fe arwen fyna heno a dros yr wythnosau nesaf. A ni'n dymuno bydde Duw yn agos ato ni heno wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Mae yna baned ar ôl yr oedfa, ac yna, yn ystod yr wythnos, nifer o weithgareddau, mae'r cwrdd gweddi nos Fawrth am 7:45 fan hyn, ac yna bore coffi fan hyn am 10 o'r gloch bore Dydd Gwener. Ys i anghofio gyhoeddi bore yma bod clybiau plant yna gychwyn ar Ddydd Gwener. Y rai iau am 6 o'r gloch a rai hun wedyn am 7. A ni'n mynd i gyfarfod leni yn nôl yn yr eglwys yn Llanisien. Maen nhw wedi gorffen y gwaith ar yr eglwys a maen nhw'n fodlon i ddefnyddio gwagle sydd gyda nhw. Ni'n edrych mlaen i ddefnyddio fe ac yn edrych mlaen i gael gwaith y clybiau yn cychwyn eto nos Wener. Felly cofiwch am hynny. Bore Dydd Sadwrn, mae cyfarfod i'r dysgwyr yn hyb yn Rhybeina, ac yna nos Sadwrn mae'r ymddiriedolwyr yn cyfarfod fan hyn am 7 o'r gloch. 7 o'r gloch, fi'n credu? Ie. Blaen rybydd, cwrdd aelodau ar y 4 o Hydref fan hyn, a brawn Dydd Sadwrn. Eto, os ydych chi ddim yn gallu dod, yna os ydych chi roi gwybod i ni cyn gyntaf sy'n bosib, bydde'n ein wych. Ac castiau'r y mis yn mynd at waith fflir. Ni'n sôn bore yma bod fflir yn dechrau'r waith gyda UCCF, yn gweithio gyda Undebau Crisnogol, yn benodol yn y Brifysgol yn Aberystwyth. Ni'n cofio am ei gwaith i ac yn gobeithio ni glywed mwy am hynny yn yr wythnosau sydd i ddod. Ond castiau'r y mis yn mynd at waith fflir. Ac yna, os dwi'n mynd, Sul nesaf, bydd yna oedfa yma am 10 ac am 5, ac eto dan ofal Emyr. Wel, dyma'r coeddiadau. Nyn ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n troi at y ti nawr yn gofyn am dyfendith di ar ein hoedfa ni heno. Ni'n ymwybodol bod dy angen di arno ni. Bod ni'n bobl sydd yn sychedig ac angen dy air di heno. O Dduw, ni'n gweddio bydde ti yn defnyddio yr oedfa yma mwyn ein dysgu ni, mwyn helpu ni agosau ata ti, i weld ac i ddeall pwy wyt ti a'r hyn ti wedi gwneud troson ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n gofyn i ddysbryd i wneud y gwaith mae wrth i fodd yn gwneud heno yn ein plith ni, i ddangos i ni fwy o'r arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydde fe'n cymhwyso hynny i ni fel eglwys ac i ni fel unigolion. Ie, fel bod yn clod ni a'n mawl ni i gyd yn eiddo i ti. Arglwydd Dduw, ni'n gofyn felly i ti i drigarhau wrthon ni ac i agosau ato ni, i amlygu dy hun yn ein plith ni, fel bod ni ddim yn unig yn clywed geiriau ac yn anghofio amdanyn nhw, ond bod ni yn deall ac yn gwybod bod ni yn dy bresenoldeb di, yn sŵn dy eiriau di, a ni'n gweddio bydde hynny yn gwneud ni yn fwy tebyg yr arglwydd Iesu Grist, ond hefyd yn rhoi bywydau ni sydd a'n delight ni, a'n ewyllus ni, fwy eisiau ei blesio fi a'i glodfori fi. Ni'n ymwybodol bod e'n heiddi y cyfan oll, ac felly derbyn yn addoliad ni heno ni'n gofyn. Nid yn unrhyw heiddiant sydd yn ni, ond yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.
Bore yma wnaethon ni ganu Salm 1, a heno ni'n mynd i ganu Salm 2. Mae'r ddwy salm, wrth gwrs, maen nhw'n dilyn i gilydd yn llythrenol yn llyfr y salm. Maen nhw hefyd yn perthyn i'w gilydd. Maen nhw'n fod gyda'i gilydd. Mae'r salm gyntaf yn sôn am yr person gwynfydedig, y person mwyaf hapus, y person cyfiawn sydd yn dilyn yr arglwydd yn berffaith. Yn yr ail salm, ni'n cwrdd â'r person yna. Yr eneiniog, y brenin, yr un sy'n cael ei gyfeirio ato fan hyn fel mab Duw. Felly ni'n mynd i ganu yr ail salm efo'n gilydd, a nawn ni sefyll i ganu. O'n i'n troi heno ac yn dechrau ar gyfres newydd o bregethau yn edrych ar y llythyr at yr Hebreaid. Llythyr at yr Hebreaid. A mae'n rhaid i fi ddweud, fi wedi bod rhwng doi feddwl drwy'r wythnos beth i wneud heno. Efe i roi jyst rhyw drosolwg ar y dechrau, neu, fel fi yn hoffi wneud weithiau, darllen trwy y llyfr i gyd. A fi wedi penderfynu peidio darllen trwy y llythyr ar ei hyd. Fi dal yn meddwl bydde fe wedi bod yn beth da i wneud, bydde bydd yn gwneud hynny.
A byddwn ni dal yn annog chi nawr, falle yn yr wythnos sy'n dod, i ffeindio amser i ddarllen y llythyr yma. O'r dechrau i'r diwedd, os chi gallu mewn un go. Okay? I lot ohono ni, wneith e cymryd llai nag awr. A bydd e'n help. Okay? Bydd e'n help i chi beth, os mae wastad yn dda i darllen Caerdydd, ond bydd e'n help os ych chi'n mynd i fod yma ar Nos Sul wrth i ni fynd trwy y llythyr efo'n gilydd. A reswm fi'n meddwl bydd e'n gymaint o help yw hyn. Mae'r llythyr yma, fel mae'r enw llythyr at yr Hebreaid yn cyfleu, mae'n adlewyrch chi meddwl Hebraeg. Okay? Nawr, fi wedi sôn am hyn o'r blaen, mae rai o'n chi yn gwybod. Mae rannau o'r Testament Newydd yn arbennig llythyrau Paul. Mae llythyrau Paul di ysgrifennu mewn ffordd eitha groegaidd. A be fi'n golygu wrth hynny yw, pan chi'n darllen llythyrau Paul, mae'r dadleuon yn glir, mae'r strwythyr yn amlwg, mae yna rhyw resymeg, chymod, A, B, C. Chi'n gallu dilyn y trywydd mewn ffordd eitha amlwg. Ond mae'r llythyr yma bach yn wahanol. Mewn ffordd tebyg falle i llythyrau'r apostol Ioan. Mae'n adlewyrch chi meddwl nid cymaint groegaidd, ond Hebraeg. A be fi'n golygu yw hyn, beth sy'n digwydd yn y llythyr yma, ni'n gweld fel fi'n gweud yn llythyrau Ioan, yw mae'r awdur yn pigo thema. Ac yna, maen nhw'n dod at y thema yna o wahanol onglau, gwahanol cyfeiriadau. Okay? So falle meddwl am y peth fwy fel rhyw fath o spider chart na treithawd, dechrau canol diwedd resymegol. Okay? Mae'n y thema canolog, testyn neu pwnc canolog, ac yna ni'n dod ato fe o gwahanol cyfeiriadau, a weithiau mae'n rhyw tangent bach, ond yna ni'n dod nôl at y brif syniad o hyd ac o hyd. Beth yw'r testyn? Beth yw'r thema? Beth sydd yng nghanol yr spider chart yna yn y llythyr at yr Hebreaid? Wel, yn syml iawn, mae Iesu Grist yn well. Mae Iesu Grist yn rhagori. Meddyliwch am unrhyw beth, unrhyw un, does dim byd yn cystadlu. Mae Iesu Grist yn well. Nawr, beth sydd dyn ni fan hyn? Wel, mae lot o bethau ni ddim yn gwybod am yr llyfr yma, a'r rhan yma o'r Testament Newydd. Mae e yn lythyr, ni'n gallu gweld cymaint a hynny, ond falle bydde fe yn well i feddwl am y peth fel pregeth ysgrifenedig. Okay? Mae'r llythyr yn gorffen, ond ni'n edrych ymlaen i gyrraedd hwn wrth ddarllen trwyddo fe i gyd, ond pennod 13, adnod 22, fwy na lai, reit y geiriau ola bron o bod, yn dweud, rwyf yn deisif arnoch chi gyfeillion, oddef y gair hon o anogaeth, o blegyd yn fyrdd yr ysgrifennais atoch. Hynny yw, llythyr yw e wedi sgrifennu gan rhywun i bobl, ond hefyd pregeth yw e, gair o anogaeth. Na, ni ddim yn gwybod lot mwy na hynny o ran y cyd-destun. Ni ddim yn gwybod pwy nath sgwennu e. Ar un adeg oedd pobl yn meddwl falle Paul, ond fi'n siŵr wrth i ni ddarllen bydd chi'n gallu dod i'r casgad, wel na, mae rai pethau'n debyg i Paul, ond ar yr un pryd mae'n wahanol iawn i Paul. Falle un o'r apostolion eraill, ni jyst ddim yn gwybod. Yn sicr, oedd e'n rhywun oedd yn agos at Paul a'i ffrindiau fe, achos eto, reit ar y diwedd, adnod 23, ni'n clywed y newydd yw fod ein brawd Timotheus
wedi ei ryddhau. Felly maen nhw yn yr un cylch o ffrindiau, a maen nhw gyfeiriad at yr eglwys yn yr Eidal. So falle bod yr awdur yn Rhufain, neu falle bod yr eglwys fan hyn yn yr Eidal, rhywle, ni just ddim yn gwybod. Ond llythyr yw oedd yn cael ei dderbyn gan yr eglwys, gan pobl dduw o gyfnod cynnar iawn. Felly ni ddim yn gwybod pwy nath ysgrifennu, oedd y darllenwyr cyntaf yn gwybod, ond ni ddim yn gwybod pwy nhw. Pwy o'n nhw? Wel, Cristnogion, pobl oedd wedi clywed yr Efengyl, wedi credu yr Efengyl, ond wrth i chi ddarllen y llythyr, ni'n gweld pobl oedd mewn perygl. A'r perygl o'n nhw'n gwynebu oedd y temtasiwn i fynd nôl at yr hen drefn Iddewig. Falle bod nhw'n gwynebu pwysau ag erledigaeth gan Iddewon, ac o'n nhw'n meddwl i'w hunan falle bydde fe'n rwyddach roi lan ar Iesu, roi lan ar Gristnogaeth a mynd nôl i'r hen ffordd o wneud pethau. Be bynnag oedd yr union sefyllfa, ni ddim yn gallu bod yn siŵr, ond trwy'r llythyr, be mae'r awdur yn atgoffa ei ddarllenwyr yw hyn, mae Iesu yn well. Mae Iesu yn rhagori. Peidiwch roi lan ar yr arglwydd Iesu Grist. Peidiwch mynd nôl at yr hen bethau. Peidiwch cyfnewid y peth gorau gyda pethau sydd ddim cystal. Wrth i chi ddarllen, a gallwch chi weld rai o'r penawdau fi'n siŵr yn eich Beiblau, mae Iesu yn well na'r proffwydi. Mae Iesu yn well na'r angylion. Mae Iesu yn well na Moses a Joshua. Mae Iesu yn well na'r holl archoffeiriaid, a'r holl drefn archoffeiriadol, a'r aberthau, a'r tabernacl, a'r deml, a'r hen gyfamod. Mae Iesu'n well na nhw gyd. Chi wedi derbyn y cyflawniad. Chi wedi derbyn y reality. Peidiwch mynd nôl. Ni ddim yn gwybod pryd sgwennwyd y llythyr yma. Tebyg yw fod e wedi ysgrifennu yn eitha cynnar. Cyn y flwyddyn 70, achos mae'r awdur yn sôn am yr system aberthol yma, a'r awgrym yw bod y system yna dal i fod mewn lle. Oedd ddim yn wir ar ôl y flwyddyn 70 a dinistyr y deml. Felly pam astudio'r llythyr yma? Cyn bod ni'n darllen unrhyw beth, pam astudio'r llythyr yma? Wel, gai jyst awgrymu tair reswm. Reswm cyntaf yw achos mae'n dangos mwy i ni o'r arglwydd Iesu Grist. A mae hynny'n beth da. Dyna ni angen. Ni angen gweld a deall mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Gweld bod ei yn well, gweld bod ei'n rhagori a'i addoli am hynny. Cydnabod ei fawredd a'i ysblander e. Ail reswm, mae'n helpu ni ddeall yr Efengyl yn well. A ni angen cael ein atgoffa, ni angen deall goblygiadau yr Efengyl i ni. Nawr, chymod, falle bod ni ddim yn gwynebu'r un peryglon ar Hebreaid yma. Falle bod dim un ohono ni yn gwynebu'r temtasiwn i fynd nôl i Iddewiaeth. Ond i ni gyd mewn perygl o golli golwg ar yr Efengyl, perygl o falle mynd nôl i ryw drefn o drial achub ein hunain, perygl o stopio pwyso unwaith ac am beth ac o ddydd i ddydd ar yr arglwydd Iesu a'i waith gorffenedig e. Ni angen cael yn atgoffa i ddal ati. Gyda trydydd reswm, fi'n credu bydd y llythyr yma yn helpu ni, falle bod hwn yn swnio'n od, yn helpu ni i rannu yr Efengyl gydag eraill. Mae'n sôn di bod yn ddiweddar fod pobl yn cymryd diddordeb mewn Cristnogaeth,
Ond maen nhw'n cael ei atynnu at, yn arbennig, Catholigiaeth a yr eglwysi uniongred. Pam? Wel, achos mae yna rhyw apel falle yn yr systemau a'r traddodiadau a'r symbolau a'r pethau gweledol sydd yn yr eglwysi hynny. Dyna'r un temptasiwn oedd yr Hebreaid yn gwynebu. Mae'r awdur yn trial gweud, wel, na chi ddim angen y pethau yna, achos mae gennym ni y reality, mae gennym ni Crist. Yn yr un ffordd, wrth i ni ymwneud â phobl sydd falle yn ymddiddori, sydd eisiau gwybod mwy, i ni'n gallu cyflwyno yr arglwydd Iesu iddyn nhw. Wel, am nawr, ni'n mynd i ddarllen just y 4 adnod gyntaf. A mae digon yn y 4 adnod gyntaf yma. A felly heno, ni jyst mynd i ganolbwyntio ar yr un adnod gyntaf i gyd. Gwnewch i ni ddarllen. Mewn llawer dull, a llawer modd, y llefaint wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un, a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddeheulawr mawrhydi yn yr uchelder, wedi dod gymaint yn uwch na'r angylion, ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddynt hwy. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n mynd yn pellach, nawr ni ganu o'r atodiad efo'n gilydd. Rhif 9. Datguddia i mi'n gyson y groes ar Galfari. Ac ymlaen, nawr ni sefyll i ganu.
Wel, yn ddiweddar, rath Luned Roberts i'r Alban ar ymgyrch i helpu eglwys fyna. Mae'n mynd i sôn chydig am yr hyn bu o'n nhw'n wneud. Diolch, Luned. So, bore di Mawrth diwetha, nes i ddod adre ar ôl wythnos yn Glasgow, yn gweithio gyda eglwys newydd Sbon yn y ddinas. A y bobl oedd yn trefnu'r wythnos oedd OM, sef Operation Mobilisation. Mi'n siŵr bod chi wedi clywed amdano nhw, ond rhag ofn bod chi ddim. Mae'n fudiad nath gael ei sefydlu yn 1957 gan ddyn o'r enw George Verwer. Wel, nath e a dau o'i ffrindiau fe fynd i Mexico i siarad gyda pobl am byti Iesu Grist. Ac nath nhw gael ymateb cryf iawn yn Mexico. Ac o ganlyniad, nath y tri ffrind benderfynu bod angen hwyluso'r ffordd i bobl i allu efengylu yn haws mewn gwledydd. Yn enwedig yng Ngwledydd Ewrop, nath nhw ganolbwyntio ar Wledydd Ewrop a nath nhw sefydlu OM, a mae'n dal i fynd heddi. So, nath yr eglwys sy'n newydd gael ei sefydlu yn Glasgow, nath nhw gysylltu gyda OM yn gofyn a fydden nhw'n gallu darparu tîm i ddod i helpu nhw i wahodd pobl y ddinas i'r eglwys yn ystod yr wythnos yn arwen lan at i Sul cynta nhw, sef Sul diwetha, sef yr wythnos o'n i yna. Enw'r eglwys yw Merchant City Church, a mae hwnna'n seiliedig ar enw'r ardal yn Glasgow. Merchant City, mae hwnna'n ardal, un o'r ardaloedd hynna yn y ddinas. Mae'n mynd reit nôl canol oesoedd, ond erbyn heddi mae'n ffasiynol iawn, mae'n lot o siopau, caffis a pethau, mae'n jyst yn ardal hardd iawn. A maen nhw'n defnyddio y ganolfan yma. Mae tymau bach fel y chapter yn Canton, so lle mae pobl yn gyfarwydd iawn am mynd a dod yna. So mae'n lle hwylus iawn i bobl, mae pawb yn gwybod lle mae a so mae'n lle bach reit delfrydol iddyn nhw i ddefnyddio. Mae'r eglwys yn cael ei phlannu gan eglwys arall o'r enw Christchurch. Nath hi mond cael ei phlannu 5 mlynedd yn ôl, so just cyn Covid, a oedd gyda nhw yr weledigaeth ar y pryd i blannu eglwys arall ymhen 5 mlynedd, a maen nhw wedi, a mae hon eto yn bwriadu gwneud yr un peth ymhen 5 mlynedd plannu eglwys arall eto. So dyna'i gweledigaeth nhw. O ran pam mae gyda nhw'r weledigaeth yma, mae'n debyg bod nifer y Cristnogion yn Glasgow yn isel iawn fel canran o'r boblogaeth, a mae'n mor isel bod mae Glasgow yn ddinas sy'n cael ei hystyried yn ddinas i heb i chyrraedd o gwbl gan yr Efengyl. Felly mae hwnna'n dipyn o sioc, rili glywed. So, o ran tîm, o'n i'n dîm o 7, so crew eitha bach. O'n i o dros y byd i gyd, o 2 o Gymru, 1 o Loegr, 1 o Hong Kong, 1 o'r Iseldiroedd, 1 o Brasil ac 1 o Australia. So oedd e'n rhyngwladol iawn. Tîm hyfryd, a hefyd oedd yna bobl o'r eglwys i hun oedd yn dod bob dydd i'n helpu ni hefyd. Ac mae yna 2 weinidog yn mynd i fod ar yr eglwys yma. Nhw'n yn arwain y peth bob dydd, really. O ran be o'n i'n neud wedyn, bob dydd, jyst cysylltu gyda pobl o'n i'n neud ar y stryd bob dydd, gwahodd pobl i 2 ddigwyddiad oedd wedi cael ei drefnu yn ystod yr wythnos fi nos, a gwahodd pobl ar y dydd Sul wedyn hefyd. A wedyn ni wrth siarad yn trio manteisio wedyn ar y cyfle i sôn am beth oedd cred yr eglwys a siarad am Iesu Grist yn gyffredinol. So, ar y nos Fercher, ma'n ni'n gwahodd nhw i noson o gerddoriaeth gyda cantores o'r enw Elin Oliver, oedd ei henw hi. Mae hi'n eitha adnabyddus fel cantores yn yr Alban.
Mae'n Gristion, mae'n canu pethau soul a jazz, a oedd llais hyfryd gyda hi. So oedd hwnna'n noson hyfryd. So be oedd yr eglwys wedi wneud oedd llogi fel ardal fach yn y ganolfan lle maen nhw'n cwrdd. Sort of ardal fach nesaf at y bardd, oedd ardal soffas, ardal gyfforddus iawn iawn eistedd. A wedyn oedd Elin yn siarad rhwng pob can, oedd hi'n siarad am pam oedd hi wedi sgrifennu pob can, beth oedd y cefndir, beth oedd yn mynd mlaen yn ei bywyd hi. So oedd lot o'r efengil yn dod trwydda yn noson yna hefyd. A wedyn ni nath rhywun o'r eglwys sôn am yr eglwys newydd a gwahodd pobl. A wedyn ni, so o ran niferoedd, o'r 2 ddigwyddiad gath i drefnu, oedd na lai wedi dod i hwnna, oedd na 15 o bobl wedi dod i hwnna, ond o ystyried bod dim cysylltiadau o gwbl gyda nhw, jyst gwahoddiadau ar y stryd oedd e, oedd pawb yn hapus am hynny. A wedyn ar y nos Wener, nath mwy o bobl ddod ar y nos Wener, so noson gomedi oedd hon, so o'n i yn bersonol ddim wedi gweld comedi yn cael ei ddefnyddio i efengylu o'r blaen, a o'n i yn meddwl bod e'n mynd i fod yn ddiddorol iawn i weld sut oedd hyn yn gweithio. Ond mi nath y weithio, oedd yn ffantastig. Oedd y boi oedd yn siarad, Mark Ritchie oedd ei enw fe, dyna be mae e'n neud yn yr Alban. Mae e'n mynd rownd, mae e'n siarad yn y Fringe yng Nghaerdydd, a mae e'n neud lot o sioia fel hyn. Oedd real down gyda fe, oedd e wir yn neud i chi chwerthin boedoniol iawn. Ond wedyn, ar ddiwedd y noson, nath e jyst dynnu'r holl beth yn serious a siarad yn glir fel crisial am yr efengil, am Iesu Grist. A wedyn, yr un mor gelfydd, nath e jyst droi yn ôl yn ddoniol eto cyn cloi. So, oedd e wir yn dda, wedyn oedd pobl yn mynd a llyfrau ffwrdd gyda nhw wedyn hefyd i ddarllen. A nath tua 70 neu 80 o bobl ddod i hwnna eto, dim cysylltiadau o gwbl, so oedd hwnna'n gret. A wedyn ar y bore Dydd Sul, mi oedd na rai pobl newydd wedi dod bore Dydd Sul diwetha. O'n i fel tîm ddim yn gwybod pwy oedd y newydd achos o'n i'm yn gwybod pwy oedd y Cristnogion lleol na dim byd. So, ond mae'n debyg bod na rai wedi dod i hwnna hefyd, so hwnna'n wych. A o ran bethau ni wedi amdanyn nhw, fi'n gwybod bydden nhw yn wrth i bodd tasen ni gyd yn gallu ffeindio amser i weddio drostyn nhw. Maen nhw wedi bod yn gweithio mor galed i baratoi yr eglwys newydd yma. Mae'r 2 weinidog, David a Neil, really yn ymryddedig, real tan yn ei boliau nhw, eisiau cyrraedd pobl Glasgow. So, sy'n ni'n gallu gwyddio drostyn nhw. O ran yr eglwys ei hun, tîm craidd o 12 si, so criw bach iawn i siarad am 12 bore yma, Tony. Dwi'n lot o bobl, ond eto, dyna faint o bobl oedd gyda Iesu Grist pan ddechreuodd yr eglwys fyd-eang. So dyna hynny, a wedyn ni falle gwyddio hefyd dros yr holl bobl nath ni gysylltu gyda nhw ar y stryd. Oedd yna lot o bobl nath ddweud bydden nhw yn dod i'r eglwys, bydden nhw wir yn licio dod i'r eglwys. Yn amlwg, nhw ddim dan unrhyw arfodaeth i weid na, nhw oedd yn gwirfoddoli gweud na, so cymryd bod nhw'n fwriadu mynd rhywbryd. So, os allan ni jyst gofio amdanyn nhw. Diolch yn fawr. Diolch, Lyned. Cyn bod ni'n gweddio, jyst eisiau tynnu eich sylw chi mewn ffordd at 2 o blant y capel, neu dylsyn ni rili galw nhw'n ddynion ifanc y capel, sy'n dechrau ar benodau newydd o'i bywydau nhw. Ni'n llongyfarch Iolo, sydd ar fi'n mynd i ffwrdd i ddechrau amser yn y brifysgol, a ni'n llongyfarch Emrys sydd newydd gael swydd yn ysgol gorau y byd. Chwarae teg iddo fe. I ni yn diolch i Dduw amdano chi, boys. Ac yn gweddio drostoch chi, a byddwn ni'n parhau fel eglwys i fod yn gweddio drostoch chi. Ac Iola, ni'n edrych ymlaen i weld ti'n dod nôl. Emrys, ni'n falch bod ni'n cael dal gafel yn o ti. Mae yna anrhegion, fi ddim yn embarraso nhw, ond i ni wedi cael llyfrau nhw ar ran yr eglwys. Ac na i gyflwyno nhw iddyn nhw ar ddiwedd yr oedfa. Na ni weddio efo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti
am yr eglwys. Yr eglwys byd eang, rydyn ni yn rhan ohoni. Diolch am i'r bobl hynny oedd Luned yn sôn amdano o wledydd gwahanol wedi dod ynghyd i wasanaethu mewn eglwys leol yn Glasgow. Ac da, ni'n diolch i ti am y gwaith hwnnw. Diolch am glywed fod yna eglwysu yn cael ei plannu yn ein dydd ni. A fod yna bobl yn clywed ac yn cael ei hachub. Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Ni'n diolch bod ti wedi gwarchod Luned a gweddill y tîm. Ni'n diolch am yr hyn gafon nhw'n wneud yn y dyddiau hynny. A'r glwydd ni'n gweddio nawr y bydd yna ffrwyth i'w weld. Ni'n gweddio dros yr arweinwyr yn yr eglwys a dros aelodau'r eglwys. Ni'n diolch am yr brydfrydedd a'r sêl yna sydd ganddyn nhw a'r dymuniad i weld fwy eto o eglwys sy'n cael ei plannu. Dad, ni'n gweddio wneud i anrhyddeddu ei dymuniad a'i hysbryd nhw. A'r glwydd gad iddyn nhw lwyddo yn yr hyn maen nhw'n ei wneud dros do ti. Ac a'r glwydd gad i ni glywed am fwy a fwy o bobl yn Glasgow yn cael eu cyrraedd. Ac yn yr Alban i gyd yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n diolch i ti hefyd am Iolo ac Emrys. Ni'n diolch am y fraint i ni wedi cael o bod yn rhan o'i bywydau nhw. Diolch bod ti'n rhoi yr eglwys leol i ni, bod rhieni ddim yn magu plant ar ben ei hunan, ond bod ti wedi rhoi teulu'r ffydd i ni. Dad, ni'n gweddio felly dros Iolo yn wneud i warchod ac arwain i ffyrdd Ni'n gweddio dros Emrys yn wneud i helpu yn y swydd newydd yma, i do ogoneddu di. A'r glwydd, ni'n cyflwyno'n hun, fel eglwys i ti nawr. A'r glwydd, llawer ohono ni yn dechrau ar ryw gyfnodau newydd. Ac a'r glwydd i ni gyd fel eglwys nawr yn dechrau ar yr cyfnod newydd yn edrych ar y llythyr at yr Hebreaid. Da dangos i ni o wythnos i wythnos fod yr arglwydd Iesu Grist yn rhagori, bod hyn ddigon. A'r glwydd clywyn gweddi ni. Helpa ni nawr gweddill yr oedfa hon wrth i ni geisio daddoli di. A'r glwydd anwyd i ddatguddio dy hun i ni yn fwy ac yn fwy trwy dy air di ac yn nerth yr ysbryd glân. Amen bod ni'n gofyn yn enw y mab yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o Cwmpawd 2, rhif 157, gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechoder byd ac ymlaen. Nw'n ni sefyll i Caerdydd yn gilydd. Ai hyfryd cyfan drwy ei wal.
trwch gyda fi a ddechrau'r llythyr at yr Hebreaid. Fel wedes i, prif thema neu prif destun y llythyr yma yw fod Iesu yn well. Mae Iesu yn rhagori. Felly rhagori ar beth? Wel, y peth cyntaf i ni'n mynd i fod yn meddwl amdani yw fod Iesu yn rhagori ar y proffwydi. Mae Iesu'n rhagori ar y proffwydi. Na i darllen yr adnod gyntaf yna eto. Mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Pwy oedd y proffwydi? Wel, bydd y mwyafrif ohonyn ni'n gwybod, y proffwydi oedd y bobl hynny yn yr Hen Testament oedd yn dod â datguddiad gan Dduw. Pobl wedi ei anfon gan Dduw gyda neges. Duw yn siarad trwy'r proffwydi. Ond be mae'r awdur yma eisiau ni sylweddoli o'r cychwyn yw fod yna rhywbeth enfawr wedi digwydd. Nawr, mae Duw ei hun wedi dod a wedi siarad a wedi datguddio ei hun i ni nid trwy proffwyd ond ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi llefaru wrthym ni mewn mab. Mae Iesu'n fwy na'r proffwydi. Oedd y proffwydi wedi ei hanfon gan Dduw ac yn rhannu gair Duw, ond Iesu yw gair Duw. Roedd yna llawer o broffwydi, ond dim ond un mab. Felly, be fi eisiau gwneud heno, fel wedys yw cyfyngu'n hunan just i'r adnod gyntaf yma. Hynny yw, mae'r 4 adnod gyntaf yn gwneud y pwynt yna. Ni ddod ymlaen, gobeithio wythnos nesau, i weld mwy am y datguddiad yma yng Nghrist a sut un yw Duw. Ond just cyfyngu'n hun heno i'r adnod gyntaf yma, a meddwl am y pwnc yma o ddatguddiad. Meddwl am y ffordd mae Duw wedi datguddio ei hun. Meddwl am be mae hynny'n dangos i ni amdano fe. A gweld sut mae'r datguddiad yma sydd yng Nghrist yn rhoi taw ar bob syniad anghywir, pob celwydd ynglyn â Duw. Y pwynt cyntaf fi eisiau ni ystyried yw y datguddiad cynyddol, neu'r datguddiad graddol mae Duw wedi rhoi. Mewn llawer dull a llawer modd, llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Mae'r adnod yma, fel gweddill y Beibl, yn cymryd bodolaeth Duw yn ganiataol. Dyw'r Beibl ddim yn trial dadlen neu profi bodolaeth Duw. Mae'n cymryd yn ganiataol bod ni gyd yn ein calon, os yn ni'n onest, yn gwybod fod yna Dduw. Mae pob un ohono ni yn gwybod fod yna Dduw oherwydd fod yna dystiolaeth. Mae yna dystiolaeth yn y byd o'n cwmpas ni. Oedd rai pobl dros yr wythnos diwetha wedi cael cipolwg o'r Northern Lights yn do, yn rhannu o Brydain, sa'n meddwl wnaeth y cyrraedd mor bell lawr a ni. Chi'n gweld rhywbeth fel yma. A wedyn rai wythnosau nôl, os ydych chi wedi mynd allan yn y nos ar noson glir, oedd yr Perseid shower, yr comet yn yr awyr. Ac yna chi'n mynd ar eich gwyliau i le bynnag chi wedi bod yn ffodus i fynd, a chi'n mynd ar lan y môr, a'r holl bethau yma.
Mawredd y greadigaeth, prydferthwch y greadigaeth. Chi'n edrych i lan a chi'n edrych o gwmpas. A mae yna rhywbeth yno ni sydd jyst yn gwybod mae yna greawdwr. Mae yna un grymus. Mae yna un mwy na hyn i gyd. A mae'r dystiolaeth ddim jyst mas fyna, mae'r Beibl yn dweud mae'r dystiolaeth hefyd mewn fan hyn. Yn ein calon, mae Duw di gosod tragwyddoldeb yn ein calonau ni. Mae di roi cydwybod i ni. Mae rhywbeth yno ni sydd yn gwybod, fi ddim yma trwy hap a damwain. Fi yma am reswm. Mae yna fwy i fywyd na yr pethau yma fi'n profi o ddydd i ddydd. Mae yna sychedd yno fi am rhywbeth neu rhywun mas fyna. Ond wrth gwrs, beth sydd hefyd yn wir, yw fod y Duw yma sydd yn bodoli yn Dduw sydd wedi siarad. Mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Mae'r ffaith fod Duw yn siarad o gwbl yn dangos rhywbeth pwysig i ni am Dduw. Ni'n gallu jyst neidio dros hynny, ond wel, wrth gwrs bod Duw yn siarad. Dyna ddim yn beth anodd, mae babis bach yn dysgu siarad y ddigon cloi, wrth gwrs bod Duw gall. Ond na, jyst stopiwch i feddwl, be mae hynny'n dangos i ni am Dduw? Y peth cyntaf mae'n dangos i ni yw fod Duw ddim jyst yn rhan o'i greadigaeth. Right? Falle bod chi wedi clywed am syniadau fel pantheistiaeth. Hynny yw fod y greadigaeth i gyd. Dyna yw Duw, yw'r bydysawd. Ond na, mae'n rhaid bod Duw ar wahân i'r greadigaeth mwyn siarad i'r greadigaeth. Felly mae Duw yn wahanol, ar wahân i'r bydysawd yma sydd wedi ei greu. Ond mae'r ffaith fod e'n siarad hefyd yn dangos bod ddim mor bell mas fyna fel bod dim diddordeb gyda fe yno ni. Mae dych chi rai pobl, maen nhw'n galw eu hunain yn agnostiaid. Hynny yw, fi'n derbyn falle bod yna Dduw, ond mae mor bell i ffwrdd. Dwi ddim yn unrhyw beth i wneud gyda fi, ni ddim yn gallu nabod a gweud unrhyw beth mewn gwirionedd amdano fe, ond na. Na. Llefarodd Duw. Dyna taw ar pantheistiaeth. Dyna taw ar agnosticiaeth. Mae Duw, y Duw yma sydd ar wahân i'r greadigaeth, mae ganddo fe ddiddordeb yn yr hyn mae wedi greu, a felly mae e'n siarad. Mae e'n cyfathrebu. Mae e'n datguddio. Mae wedi gwneud hynny o'r dechrau. Dyna sy'n cael ei gyfleu fan hyn mewn llawer dull a llawer modd. Chi'n darllen trwy'r Hen Testament ac chi'n clywed fyna am pobl yn cael breuddwydion, pobl yn cael gweledigaethau, pobl yn gweld rhyfeddodau ac yn clywed llais Duw. Nathon ni glywed am Moses yn ddiweddar a'r berth yn llosgi a ni wedi clywed am angylion yn dod gyda neges oddi wrth Dduw. A chywed ar un pwynt mae Duw hyd yn oed yn siarad trwy asyn. Llawer dull, a llawer modd. A trwy'r Hen Testament mae'r datguddiad yma o Dduw, mae'n datguddiad gwir. Hynny yw, Duw yw mae'n siarad, a dwi ddim yn dweud celwydd, mae Duw yn wir a mae'n ffyddlon, ond mae'n ddatguddiad cynyddol, yn ddatguddiad graddol. I ni ddim yn dysgu popeth mewn un go fel petai, ond cam wrth gam mae'n dangos mwy i ni. Mewn llawer dull a llawer modd, llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. O'r dechrau. Mae'r Duw yma sydd wedi creu y byd, sydd ag awdurdod dros y byd, sydd tu allan i'r byd ac yn sanctaidd, ac eto wedi dod yn agos, mae'n siarad.
Nawr, wrth gwrs, rhwng yr Hen Testament a'r Testament Newydd, mae yna 400 mlynedd yn pasio, yn does? Rhwng roi llyfr ola, proffwydol yr Hen Testament ac tudalennau cyntaf y Testament Newydd, mae 400 mlynedd o dawelwch wedi bod. Be mae'r awdur wrth yr Hebreaid yn dweud fan hyn, yw fod y Duw yna, nath siarad mewn pob math o ffyrdd, i bob math o broffwydi, yn yr hen amser, mae nawr wedi siarad wrtho ni mewn mab. Mae Duw yn siarad. Okay? Mae Duw eisiau siarad gyda ni heno yma. Mae'n siarad gyda ni ac mae eisiau ni fod yn gwrando am ei lais e. Nawr, mae hyn yn dod â ni at ail beth i nodi, sef datguddiad perthynol, relational. Mae'r datguddiad yma o Dduw, y datguddiad oedd yn raddol, yn gynyddol drwy'r Hen Testament, mae yn datguddiad perthynol. Dwchwch eto, mewn llawer dull a llawer modd, llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiau trwy'r proffwydi, ond yn y dyddiau ola hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Mewn mab. Nawr, yn ôl pob tebyg, mae'r ffordd, mae'r geiriau ola yna wedi cael ei gosod. Maen nhw chydig bach yn awkward. Maen nhw chydig bach yn anodd i gyfleu. Ani fydde fe falle'n well cyfieithu rhywbeth fel hyn, wedi siarad mewn un sydd mab. Be mae hynny'n dangos i ni am Dduw? Ond mae'n dangos rhywbeth pellach i ni yn dydy. Mae'n dangos bod y Duw yma, dwi ddim jyst yn siarad ac yn datguddio hi'n yn ara deg, ond mae'n dangos i ni rhywbeth amdano fe, sef hyn, os oes un sydd mab, yna mae'n rhaid bod un sydd dad. Nawr, wrth gwrs, mae mwy i ddweud am Dduw. Ni'n gwybod yn dyn oherwydd y datguddiad graddol cynyddol pellach fod Duw nid yn unig yn dad ac yn fab, ond fod e hefyd yn ysbryd glân, fod yna drindod. A mae'r pethau hynny yn cael ei awgrymu yn yr Hen Testament, a maen nhw'n dod yn gliriach ac yn gliriach, ond nawr maen nhw'n dod yn amlwg yn dydy. A felly bod yna fwy i ddweud, hyd yn oed fan hyn yn yr adnod gyntaf, ni'n cael ein cyflwyno i'r gwirionedd rhyfeddol yma. Fod Duw, y Duw sy'n siarad, mae'n Dduw perthynol. Mae'n berthynas ynddo fe ei hun. Perthynas tragwyddol, perthynas clos, perthynas o gariad, perthynas tad a mab ac ysbryd. Ond y Duw yma nawr sydd yn siarad trwy ei fab. Wel, taswn ni jyst yn clywed fod Duw yn siarad, gallen ni gael yr argraff anghywir amdano fe. Mae lot o bobl yn siarad wrthyn ni yn does. Blant, chi wedi dechrau nôl yn yr ysgol, mae'ch athrawon chi yn siarad, a weithiau mae athrawon yn gallu siarad mewn ffordd ddigon diflas yn dyn nhw. Sori, athrawon. Hynny yw, mae rhywbeth gallu bod yn ddigon oeraidd yn cyflwyno gwybodaeth, yn cyflwyno rhyw fformiwlau neu beth bynnag yw'r pwnc. Na, mae Duw yn athro, mae e yn dysgu, ond nid fel na yw e. A chymod, mae pobl eraill yn gallu siarad, mae awdurdodau, mae brenhinoedd a llywodraethwyr yn gallu siarad, yn dyn nhw gyda ni'n gallu cyhoeddi be ni fod i wneud a be ni ddim fod i wneud. A mae yna rhyw bellter yn bodoli rhwng yr awdurdod a'r rhai sydd o dan awdurdod, ond nid fel na mae Duw, mae e yn frenin. Na, tu ôl i hynny gyd, neu dros y pethau hynny gyd, mae e yn dad. Mae'n dad sydd yn siarad gyda ni mewn mab. Nawr, sdim amser i drio plymio i ddyfnderoedd be mae hynny'n golygu, ond gai jyst awgrymu cwpl o bethau. Yn gyntaf i gyd, mae'n dangos fod y Duw yma yn Dduw sydd yn rhoi bywyd. Yn dydy? Hynny yw, dyna
mewn un ystod sydd yn diffinio tad, mae'n rhoi bywyd. A dyna sy'n wir fan hyn, fe yw ffynhonnell, bywyd. Mae'r tad yma sydd wedi siarad â ni mewn mab yn un sydd yn gallu cynnig bywyd. Ar ben hynny, mae'n cyfleu cariad. Os yw'r tad yma yn siarad â ni, nid mewn rhyw geiriau oeraidd gwag, ond yn siarad â ni mewn mab. Os yw'r tad yma'n anfon ei fab tragwyddol, os yw'n barod i roi ac i rannu ac hyd yn oed i aberthu ei fab annwyl trosto ni, mae'n rhaid i fod e'n caru ni. Wrth gwrs, mae dynnu'r geiriau enwog yn does, do carodd Dduw y byd cymaint, nes iddo rhoi ei unig anedig fab. Mae'r datguddiad yma yn un perthynol. Dyma sut un yw Duw, a byddwn ni'n meddwl mwy am hyn, gobeithio, tro nesaf. Os yw Duw wedi datguddio ei hun fel hyn, di ni ddim yn rhydd i benderfynu sut un yw Duw. Does dim rhyddid gyda ni nawr i greu duwiau yn ôl ein dychymyg. Na, mae e wedi datguddio ei hun mewn mab. Dyma sut un yw e, y drindod, tad, mab ac ysbryd glân. Un Duw mewn 3 pherson. A felly dyna taw ar unrhyw grefydd sydd yn awgrymu unrhyw beth gwahanol. Hindŵaeth, Bwdhaeth, Siciaeth, i enwi rai o'r crefyddau mwyaf poblogaidd. Na, maen nhw'n cyfleu ac yn cyflwyno rhyw dduwiau hollol wahanol. Na, dim ond Duw sy'n cael dweud sut un yw e, a mae e wedi dangos sut un yw e yn y fodiad y mab, yr arglwydd Iesu Grist. Fan hyn felly ni'n dod i'r pwynt ola. Y datguddiad terfynol. A mewn ffordd, dyna yw'r prif bwynt fan hyn. Mae'r datguddiad sydd gyda ni yn y mab, yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ddatguddiad terfynol. Gwrandewch eto, mewn llawer dell a llawer modd llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond, yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Fe yw'r mab. Fe yw gair Duw, a felly fe yw'r gair olaf. Wel, y pwynt mae'r awdur yn gwneud yw hyn. Mae'r ffaith fod Duw wedi siarad nawr mewn ffordd mor wahanol, mor unigryw. Mae'r ffaith fod Duw ei hun wedi dod ym mherson yr arglwydd Iesu Grist yn golygu sdim posib i ni fynd nôl. Bydda hynny'n wirion. Dychmygwch, mae rai ohonoch chi'n hoffi mynd i ryw gigs, ryw cyngherddau gwahanol. Dychmygwch chi yn talu i fynd i weld rhyw band, eich hoff band chi neu eich hoff canwr chi, okay? Nhw yw'r headliner. Nhw yw'r un mae pawb yna rili i weld. Wrth gwrs, beth sy'n digwydd cyn hynny? Wel, mae yna grwpiau eraill neu cantorion eraill yn canu, a maen nhw'n ddigon da, gobeithio. A fel arfer, maen nhw wedi cael eu dewis achos maen nhw'n rhyw fath o paratoi'r ffordd. Maen nhw yr un math o gantorion neu yn apelio at yr un math o bobl. A falle bod chi'n mwynhau nhw, okay. Ond yna, pa mae'r prif ran yn dod, pa mae'r star of the show yn ymddangos, does neb yn dweud, na, gawn ni gael y warm-up act eto, please. Na, wrth gwrs ddim. Nawr dyna oedd rai o'r Hebreaid mewn perygl o wneud. Maen nhw wedi clywed am Iesu. Maen nhw wedi credu yn Iesu. Maen nhw wedi derbyn y mab. A nawr chi eisiau mynd nôl? Dyma'r datguddiad terfynol. Does na ddim mwy
na fe. Does na ddim datguddiad pellach yn bosib na'r mab. Ani o'r unig datguddiad pellach gallwn ni ddweud yw dydd y farn, y dydd olaf yna pan fydd yr arglwydd Iesu yn dychwelyd, a bydd pawb yn ei weld a bydd pob glin yn plygu a pob tafod yn cyffesu, bydd pawb yn gweld fel y mae yn ei ogoniant, ond yr un mab yw chi'n gweld, fe yw y datguddiad terfynol. A felly dyna taw ar unrhyw grefydd sy'n trial ychwanegu at Iesu Grist. Chi'n meddwl am Islam, neu tystion Jehova neu'r Mormoniaid. O ie, ni'n hoffi Iesu, ond ni eisiau mwy. Na, yn y dyddi ola hyn, mae Duw di siarad mewn mab, stym gair pellach. Dyna taw hefyd i unrhyw un sy'n trial tynnu nôl fel oedd yr Hebreaid yn ceisio gwneud. Mewn llawer dull, a llawer modd llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiau trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Chywod, oedd y proffwydi yn weision Duw. A ni'n diolch amdanyn nhw. A mae yna fydd i ni fynd ac i ddarllen y proffwydi, ond mae'n rhaid i ni ddeall beth oedd y proffwydi yn siarad amdano. Nhw'n siarad amdano fe. Mae Crist yn dweud, yn dydy. Chi'n cofio, mae'n dweud, chi'n chwilio'r ysgrythyrau, chi'n meddwl bod chi'n mynd i gael bywyd ynddyn nhw, ond sôn mae'r rhain amdano fi. Chi'n cofio Iesu ar ôl ei atgyfodiad ar y ffordd i Emmaus gyda'r ddau ddisgybl yna, a mae'n egluro wrthyn nhw yr hyn oedd wedi ysgrifennu yn Moses a'r proffwydi amdano fe. Iesu yw'r mab. Wrth gwrs, dyna yw'r Testament Newydd i gyd. Yr cofnod o'i fywyd, a'i farwolaeth, a'i atgyfodiad, a'i esgyniad, a popeth sy'n llifo o hynny i ni. Mae Duw yn siarad. Mae Duw wedi datguddio ei hun. Mae'n datguddio bod e'n Dduw sydd yn eich caru chi ac eisiau perthynas gyda chi, a mae wedi dangos hynny trwy roi y gair terfynol yna, y mab. A felly heno, os ych chi eisiau adnabod Duw, dim ond un lle sydd gyda chi droi. Yr unig ffordd mae'n bosib i ni adnabod Duw yw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo. Amen. Amen. Gan i air o weddi. O arglwydd ni'n diolch. Unwaith eto am y llythyr hwn. Ac fod cymaint i ni ddim yn gwybod am y manylion tu ôl i'r llythyr, ni'n diolch fod e'n rhan o dy air di. A fod e'n gogoneddu am awrygu y mab, yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd ni'n gweddio bydde di wedi siarad â ni heno ac bydde di yn parhau i siarad gyda ni trwy y llythyr hwn. Arglwydd, wrth i ni fynd ymlaen i feddwl mwy am y mab a y cwbl sy'n cael ei ddweud fan hyn am dano fe a y datguddiad mae'n rhoi i ni ohono ti. Ond am heno, ni dost am ddiolch i ti am y mab. Ac yn gofyn, fel wnaethon ni ganu yn Salm 2, yn wedi helpu ni heno i ymostwng ac i gysanu'r mab, i gredu yn y mab ac i roi'n ffydd ni ynddo fe. Dad, lliw ein gweddi. Bydd gyda ni heno ac yn yr wythnos sydd o'n blaenau. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.
Ein enmyn ola ni heno yw rhif 37 yn y llyfr yma. Engil nef o gylch yr orsedd hath folant di. Rhwnt y parch, y clod a'r mawredd byth i ti. Tywysogaethau awdurdodau, fil o filoedd myrddionau, seiniant fawl trwy'r uchelderau byth i ti. A'r pennill ola, mawl a therys di yn seion o oes i oes, anghynulleidfa'r gwaredigion o oes i oes. Mawl i ti, ddiw dad tragywydd, i'r un mab, y sanct waredydd, i'r glan ysbryd y dyddanydd, o oes i oes. Nawn ni sefyll i ganu. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd gla, byddo gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.